Wel, dyn ni'n troi te at 1 Samuel, penod 13. I rhai nhw chi falle sydd ddim wedi bod gyda ni, dyn ni'n mynd trwy gyfres yn 1 Samuel, ac i ni wedi cyrraedd 1 Samuel 13. Ac lles pawb, gan bod ni wedi bod yn bythefnos nawr, jyst i'n atgoffa ni, le ni wedi cyrraedd, mae Saul wedi cael ei ddewis nawr a'i eneinio yn frenin ar Israel. Fe oedd brenin cynta Israel. Oedd Samuel a Duw wedi gwneud yn glir iawn. Mae nid fe oedd y brenin oedd moyn ar ei gyfer nhw, ond dyna'r brenin o'n nhw moyn. A mae Duw wedi gadael iddyn nhw gael y brenin yna. Felly, ymhenod 10, mae'n cael ei eneinio. A wedyn, i ni'n gweld pethau yn datblygu o hynny mlaen. Mae'n dechrau off yn eitha da. Mae'n ennill y frwydr yn erbyn yr Amoniaid, os chi'n cofio. Ac yna, wrthos diwetha, wnaethon ni edrych ar, nid wrthos diwetha, pethefnos yn ôl, wnaethon ni edrych ar neges ola, neges ffarwel Samuel. A felly, fyna oedd Samuel yn hen ac yn benwyn, mae'n dweud wrthon ni, nawr yn esbonio beth oedd i'w faiche dros bobl Israel, sef ei bod nhw fel brenin a cenedl yn plygu o dan y brenin mawr. Dyna beth oedd dymuniad mwyaf Samuel a baich Samuel dros y bobl. Ac o'i safbwynt os edrychwch chi ar adnod 23 o'r benod yna, i ni'n clywed a phell y bodd i wrth i fi na'i bechu yn erbyn yr arglwydd trwy roi'r gorau i weddio drosoch a chyfforddi yn y ffordd dda ac uniawn. As far as he's concerned, beth mae mynd i wneud yw dal ati neu beth allai wneud. Gweddio dros y bobl a'i hyfforddi nhw yn y ffordd gywir i fyw i bywydau, sef i addoli'r arglwydd. A felly mae'n gorffen gyda'r rhybydd yma, wrth gwrs, ac anogaeth. Adnod 24 a 25, yn unig ofnwch yr arglwydd a gwasanaethwch ef mewn gwirionedd ac a holl galon. Ystyriwch y pethau mawr a wnaeth drosoch, ond os parhewch i wneud drwg, ysgubir chi a'ch brenin i ffwrdd. Fi'n credu bod yr anogaeth a rhybydd yn reit glir i ni. Okay? A ddolwch yr arglwydd, dilynwch yr arglwydd. Chi bobl a brenin. Ond os ddim, byddwch chi'n cael eich cymryd i ffwrdd. A mae hwnna'n gosod lan nawr y benod yma, sef penod 13. Felly, na i ddarllen y benod i ni nawr. Yr oedd Saul yn 10 oed pan ddaeth yn frenin, a bu'n frenin ar Israel am 20 mlynedd. Dewisiodd Saul 2,000 o Israeliaid, ac yr oedd 2,000 gyda gef yn Michmas ac ucheldir Bethel, a 1,000 gyda Jonathan yn Gibea Benjamin. Anfonodd weddill y bobl adre. Lladdodd Jonathan lywodreithwr y Philistiaid oedd yn Geba, a chlywodd y Philistiaid fod Saul wedi galw'r holl wlad i ryfel, a bod yr Hebreaid mewn gwrthryfel. Pan glywodd Israel gyfan y fod Saul wedi lladd llywodraethwr y Philistiaid a bod Israel yn ddrewdod yn ffroenau'r Philistiaid, ymgasgodd y bobl at Saul i Gilgal. Yr oedd gan y Philistiaid a ddaeth i ryfela yn erbyn Israel 10,000 ar 20 o gerbydau, 6,000 o farchogion, a byddin mor niferus a'r tywod ar lan y môr. Ac eithant i wersyllu yn Michmas y tŷ dwyrain i Bethafen. Pan welodd yr Israeliaid ei bod yn gyfyng arnynt a bod y fyddin wedi ei llethu, eithant i guddio mewn ogofeidd ac agenau ac yn y creigiau a'r cilfachau a'r tyllau. Aeth rhai dros yr Iorddonen i dir Gad a Gilead, ond arhosodd Saul yn Gilgal, bod yr holl bobl oedd yn ei ddilyn mewn braw. Arhosodd am 7 diwrnod yn ôl trefniant gyda Samuel. Ond ni ddaeth Samuel i Gilgal, a dechreuodd y bobl adael Saul. Dywedodd yntau, dygwch ataf y poeth offrwm a'r hedd offrymau, ac offrymodd y poeth offrwm. Fel yr oedd yn gorffen offrymu'r poeth offrwm, dyma Samuel yn cyrraedd, ac aeth Saul allan i'w gyfarfod a'i gyfarch. Gofynnodd Samuel, beth wyt ti wedi ei wneud? Atebodd Saul, gwelais fod y bobl yn fy ngadael, a fod dithau rai dyddiau heb ddod yn ôl y trefniant, a bod y Philistiaid wedi ymgynnull yn Michmas. A dywedais yn awr fe ddaw'r Philistiaid i lawr arnaf i Gilgal, a minnau heb geisio ffafr yr arglwydd. Felly, bu raid i mi offrymu'r poeth offrwm.
Dywedodd Samuel wrth Saul, buost yn ffôl. Pe byddet wedi cadw'r gorchymyn a roddodd yr arglwydd dy ddiw i ti, yn sicr byddai'r arglwydd yn cadarnhau dy frenhiniaeth di ar Israel am byth. Ond yn awr ni fydd dy frenhiniaeth yn sefyll. Bydd yr arglwydd yn ceisio gŵr yn ôl ei galon, a bydd yr arglwydd yn ei osod ef yn arweinydd ar ei bobl, am nad wyt wedi cadw'r hyn o'r chmynodd yr arglwydd i ti. Cododd Samuel a mynd o Gilgal i'w ffordd ei hun, ond aeth gweddill y bobl i fyny ar ôl Saul i gyfarfod yr hyfelwyr, a dod o Gilgal i Gibea Benjamin. Rhestrodd Saul y bobl oedd gyda ef rhyw 600 o wir. Yr oedd Saul a'i fab Jonathan a'r gwir oedd gyda hwy yn aros yn Gibea Benjamin, a'r Philistiaid yn gwersychu yn Michmas. Yr oedd 3 chwmni yn mynd allan o wersyll y Philistiaid i reibio, un yn troi i gyfeiriad Ofra yn ardal Saul, a'r un arall i gyfeiriad Beth Horon, a'r trydydd i gyfeiriad y terfyn uwch ben dyffryn Seboim, tua'r diffeithwch. Nid oedd gof i'w gael trwy holl wlad Israel, am fod y Philistiaid wedi dweud, rhag i'r Hebriaid wneud cleddyf neu weiwffon. Byddai pobl Israel yn mynd at y Philistiaid i hogi ei swch, a'i gaib, a'i fwyell, a'i gryman. A'r pris oedd deiparth sicl am swch neu gaib, a threian sicl am hogi bwyell ac am osod swmbl. Felly, yn i'r rhyfel, nid oedd gan neb o'r bobl oedd gyda Saul a Jonathan gleddyf na gwaywffon, ond yr oedd rhai gan Saul a'i fab Jonathan. Gosododd y Philistiaid wylwyr i warchod bwlch Michmas. Amen. Ia, mae lot yn digwydd fyna, a rhai pethau falle chydig bach yn gymleth. Peidiwch â phoeni, byddwn ni'n dod i ddelio gobeithio gyda rhai o'r pethau yna. Bore yma mae cwestiwn gen i. Ydych chi'n ffindio fe'n hawdd i ymddiried yn yr arglwydd? Ydych chi'n meddwl bod e'n hawdd ymddiried yn yr arglwydd? Ydych chi'n meddwl mae peth rhwydd yw e i roi eich pwys ar Iesu? A nid yn unig hynny wrth gwrs, ydy hi'n hawdd bob tro. Ydy hi'n hawdd bob tro. Wel, y bore yma, gobeithio gawn ni ateb i'r cwestiwn yna, ond gawn ni hefyd ateb, a gweld yr ateb i'r cwestiwn, wel, hyd yn oed os yw hi'n anodd, a ddylen ni ymddiried yn yr arglwydd. Sdim os pa mor anodd mae hi'n mynd arno ni, sdim os pa mor galed mae pethau'n mynd, oes unrhyw beth gwell, oes unrhyw obaith arall ond am i ymddiried yn yr arglwydd. Ac i ddechrau, dwi jyst eisiau delio gyda, mae yna chydig bach o anghysondeb falle newch chi sylwi yn adnod 1, yn enwedig os chi'n darllen o gyfieithiad arall, pe na yn yr hen gyfieithiad Gymraeg neu ESV a King James. Mae chydig bach yn ddiddorol yn adnod 1. Mae rhai manuscripts yn wahanol chydig bach, sef yn y fersiwn NIV a Beibl Cymraeg Newydd, mae'n dechrau off y benod gyda yr oedd Saul yn 10 oed, yn 30 oed pan ddaeth yn frenin, a bu'n frenin ar Israel am 40 mlynedd. A mae'r NIV yn debyg i hynny. Ond mae'r ESV yn dweud fod Saul wedi byw am flwyddyn cyn dod yn frenin, ac yna, nawr mae e wedi teyrnasu am 2 flynedd cyn y sefyllfa yma. Nawr sylwch, dyw'r ddau ddim yn gwrthweud ei gilydd, ond maen nhw'n dod at y testun, rhoi cyd-destun mewn ffyrdd gwahanol. Dyna sy'n bwysig gweld fan hyn. Dyn nhw ddim yn cyferbynnu'n clash, ond maen nhw'n dod â rhywbeth gwahanol o'r cyd-destun i ni. A mae'n bwysig bod ni'n gallu gweld hynny, fod hynny yn wir fan hyn, ond mae jyst mwyn lliwio'r darn i ni. Mae'n bwysig oherwydd dyw'r Gymraeg ddim rili yn esbonio'r cyd-destun i ni cweit cystal. Mae wedi aros am flwyddyn ers pennod 10 pan gafodd ei eneinio'n breifat cyn iddo fe dirnasu fel brenin, ac yna nawr mae wedi bod 2 flynedd yn frenin ar Israel. Just, ddim eisiau osgoi hwnna, mae'n bwysig bod ni'n delio gyda'r pethau yna. Ond beth sy'n bwysig yw mae brenhiniaeth Saul i gyd o dan arglwyddiaeth yr arglwydd. Mae in charge o'r cyfan, o'r dechrau hyd y diwedd.
A beth sydd yn bwysig nodi yw, ar ôl pwynt arbennig, a mae hwnna'n dod yn 1 Samuel 15, mae Duw yn dweud wrth Saul, trwy Samuel, mae'r arglwydd wedi rhwygo dy frenhiniaeth oddi wrthyt heddiw. Chi'n gweld, be mae'n dangos i ni yw, mae e'n cael bod yn frenin nes fod yr arglwydd yn dweud, reit, dyna ti, diwedd. Dyna ddiwedd. Mae'n dangos grym Duw dros hyd yn oed Saul fan hyn. A grym yr arglwydd dros bawb wrth gwrs. Felly mae dan reolaeth ac amseru Duw. A felly mae Saul nawr, yn ei ail flwyddyn, dal yn weddol ddibrofiad, dechrau ei waith fel brenin, a beth mae'n penderfynu wneud? Wel, falle pob brenin, sa'n gwybod, ond fel brenin, falle chydig bach yn ifanc, mae'n penderfynu adeiladu byddin. Penderfynu adeiladu byddin iddo fe hynna'n. Mae'n mynd ati, mae'n dewis 2,000 o bobl i fod gyda fe, a 1,000 i fod gyda'i fab Jonathan. Okay? Nawr, mae Jonathan, fel dyn ifanc, falle yn ei youthful exuberance, yn penderfynu, sdim pwynt cael brenin, byddin os nag i fi'n iwso y fyddin yna. A felly mae e'n penderfynu ymosod nawr. Mae'n penderfynu ymosod, a wedyn mae'n mynd i, oedd gyda'r Philistiaid fel garrisons, military posts, ar draws Israel. Mae e'n penderfynu mynd i'r military post yma, oedd gan y Philistiaid yn Geba, ac yn lladd y llywodraethwr, y chief oedd in charge. Right? Mewn geiriau eraill, mae'n dweud, reit, fi eisiau ffeit. Mae'n gofyn am ffeit, mewn geiriau eraill. Mae'n chwilio am frwydr. A mae Saul wedyn, i ni'n darllen nes ymlaen, yn meddwl bod hwn yn gret. Newn ni frwydro. Mae'n brolio yn y ffaith fod i fyddin nawr, byddin Israel yn dod yn erbyn y Philistiaid. A mae cyfle'n dod nawr i fyddin i frwydro. Beth yw ymateb y Philistiaid? Wel, allwch chi ddychmygu. Maen nhw'n paratoi ymladd yn ôl. Felly, dyn ni'n gweld fod hwn yn term diddorol. Drewdod yn ffroenau'r Philistiaid, a stench in the noses of the Philistines. Diddorol. Felly mae'n creu, mae'n anerbyniol, mae'n ychafu iddyn nhw. Beth sydd wedi digwydd fyna'n insult iddyn nhw. A maen nhw'n penderfynu show of force fel petai gosod byddin nawr ger bron pobl Israel. A sylwch adnod 5, sut mae byddin nhw'n edrych. Cofiwch nawr, 3,000 o bobl gan yr Israeliaid, sut mae pobl Philistia yn edrych yn y fyddin. Adnod 5, roedd gan y Philistiaid a ddaeth i ryfela yn erbyn Israel 10,000 ar hugain o gerbydau, 30,000 o gerbydau, 6,000 o farchogion, a byddin mor niferus ar tywod ar lan y môr. Okay? Ac eithant i wersychu nawr encampment yn Michmas tŷ-dwyrain i Beth Aven. Mewn geiriau eraill, outgunned and outnumbered. Mae byddin Philistia mor fawr, does dim gobaith i bobl Israel yn ei erbyn nhw. O safbwynt dynol. Nawr, beth yw ymateb pobl Israel i hyn i gyd? Maen nhw'n dianc. Maen nhw'n rhedeg bant. Maen nhw'n cuddio rhan fwyaf ohonyn nhw. Maen nhw'n mynd i ffwrdd. Maen nhw'n chwilio am y creigiau. Maen nhw'n chwilio am lefydd i fynd i allu osgoi y sefyllfa. Tybed o le maen nhw wedi cael y syniad yna o fynd a cuddio. Chi'n cofio chydig bach yn ôl? Be nath Saul wneud pan oedd wedi cael ei eneinio'n frenin a'i ddewis? Nath fynd a cuddio fyd pan oedd e'n ofn. Ond beth bynnag. Yn y sefyllfa yma, maen nhw'n cuddio, a mae Saul yn cael ei adael nawr gyda nifer fach iawn yn y fyddin yn erbyn yr dyrfa fawr yma o'r fyddin o'i flanau. Ac os wnawn ni gamu ymlaen i adnod 16, mae'n dweud wrthyn ni, oedd na 600 o ddynion gyda Saul erbyn hyn. Ac yna adnod 17, mae'n dweud fod pobl Philistia nawr yn dechrau dod yn agos ac gwersyllu yn erbyn a rheibio, reid yw hwnna, reid, cymryd drosto a cymryd stwff y bobl yma mewn 3 ardal gwahanol. Hynny yw, dangos eu pŵer nhw mewn llefydd gwahanol. Ymosod a dychryn a mynd mewn, maen nhw wedi cymryd, dychmygwch nawr os bych chi'n edrych ar Gymru, maen nhw wedi cymryd drosto Gyfyrddin, maen nhw wedi cymryd drosto Abertawe, maen nhw wedi cymryd drosto Caerdydd.
un lle ar y tro, yn creu ofn ar y bobl oedd ar ôl. Dyna'n union beth o'n nhw'n wneud, dod yn agosach a reibio ar yr un pryd. Ac yna, adnod 19, ffaith diddorol ac nodyn diddorol sy'n cael ei roi mewn i ni, doedd dim gof i'w gael, blacksmith, i'w gael yn Israel ar y pryd. Okay? A fod y Philistioed nawr yn eu rhwystro nhw rhaid cael gof, fel bod dim arfau gyda nhw. Dim arfau gyda nhw. A maen nhw'n cael ei gorfodi felly i nid yn unig talu trwy eu trwynau am hogi eu tools nhw, eu tools ffarmio, ond nhw hefyd ddim yn cael cleddyf a gweithio ffon. Dim ond Jonathan a Saul oedd gyda cleddyf neu gweithio ffon. Okay? So dyna'r sefyllfa sy'n cael ei osod o'n blaenau ni. 600 o ddynion, y Philistioed yn ymosod a rhifo fel y tywod ar lan y môr, a dim arfau gyda nhw. Dim arfau gyda nhw. Nawr, mae'n sefyllfa anobeithiol o safbwynt dynol nag yw e. Ac eto chi'n gofyn y cwestiwn, sut maen nhw wedi cyrraedd y pwynt yma? Os yna unrhyw obaith i bobl Israel nawr, sut mae Saul wedi ffindio hynna yn y fath dwll? Wel, os yna ni edrych nawr ar adnodau 8 i 14. Dyma y darn pwysica yn y testun i gyd. Y rheswm mae Saul mewn sefyllfa anobeithiol yw oherwydd ei anifuddod e. Nid oherwydd fod dim digon o bobl gyda nhw. Oherwydd bod e ddim wedi disgwyl wrth yr arglwydd. Chi'n gweld, os ych chi'n edrych ar y sefyllfa o safbwynt dynol, maen nhw'n anobeithiol o'r dechrau. Ond doedden nhw ddim yn anobeithiol nes fod Saul yn anifudd. Nes fod Saul ei hunan yn cymryd materion i'w ddwylo ei hunan. Os drwchwch adnod 8 nawr i 9. Yna i esbonio'r cefndir mewn munud. Arhosodd am 7 diwrnod yn ôl y trefniant gyda Samuel. Ond ni ddaeth Samuel i Gilgal a dechreuodd y bobl adael Saul. Dywedodd yntau, dygwch ataf y poeth offrwm a'r hedd offrymau, ac offrymodd y poeth offrwm. Nawr, gobeithio bod chi'n gofyn y cwestiwn, beth sy'n bod gyda hynny? Beth sy'n bod gyda beth nath Saul? Wel, os ewch chi nôl i benod 10, ac adnodau 7 ac 8 o benod 10, pan mae Samuel yn eneinio Saul, mae e'n rhoi cyfarwyddiadau clir iawn. Dyna'r trefniant mae e'n sôn amdano. Okay? Ac yn y trefniant yna, mae'n dweud wrthyn ni, mae Samuel yn dweud hyn. Pan ddigwydd yr arwyddion hyn i ti, gwna yn ôl dy gyfle, oherwydd y mae Duw gyda ti. Dos i lawr o'n blaen i Gilgal, a do finnau ata ti offrymu poeth offrymau, a hedd offrymau. Aros wythnos amdanaf, ac yna dangosaf i ti beth i'w wneud. Felly dyma mae'r addewid mae Duw yn ei roi mewn gwirionedd fan hyn. Mae'n eneinio Saul yn frenin a mae'n dweud bydd yr ysbryd yn dod arno ti, a pan fydd cyfle yn dod i ti allu brwydro yn erbyn y Philistiaid, i ti fod yn fuddigol, sef beth mae wedi cael ei alw i wneud, cymryd y gyfle. Ond dyma sut fi eisiau ti gymryd y cyfle. Fi eisiau ti fynd i Gilgal, aros amdanau, na i offrymu ar dy ran di ac ar ran y bobl, ac yna na i ddweud wrtho ti beth sydd i ddigwydd nesaf. A felly, dyn ni'n gweld, mae Saul yn dechrau off yn dda, nag yw e? Mae'r dechrau'n gret. Mae yn Gilgal, check. Mae'n aros am wythnos, check. Ond mae wythnos yn dod, wedi cyfryd dyddiau, a mae'r wythnos yn pasio. A nawr, be mi fod wneud? Wel, mae Saul wedi dweud hyn. Mae Duw wedi dweud hyn trwy Saul, i fi aros iddo fe. Ond fi'n gwybod beth mae'n mynd i wneud nesaf, mae'n mynd i offrymu poeth offrwm. Felly, beth i fi mynd i wneud? Ond yn sydyn, mae'n penderfynu offrymu'r aberth. Mae'n penderfynu na i wneud e, na i offrymu'r poeth offrwm. Ac ar ôl hynny, mae Saul wrth iddo fe orffen offrymu'r poeth offrwm, perfect timing wrth gwrs, mae Samuel yn ymddangos. A mae Saul, oedd e'n taro fi, adnod 10. Mae'n mynd allan i'w gyfarfod a mae'n cyfarch
Samuel. Siwmai, neis gweld ti. Dyw e ddim yn sheepish. Dyw e ddim yn ymwybodol bod e cweit wedi gwneud rhywbeth o'i le eto. Neu'n sicr ddim difrifoldeb beth mae wedi gwneud o'i le. Ond mae ymateb Samuel yn dweud yn syth fod e'n gwybod mae rhywbeth o'i le. Beth wyt ti wedi wneud? A nid beth chi wedi bod up to yw hwnna, ond beth yw'r drygioni yma ti wedi gwneud? Beth yw'r drygioni yma ti wedi gwneud? Ti wedi mynd yn erbyn gair Duw, gorchymyn Duw. Mae wedi gweithredu nid mewn ymddirieddaeth, trust yn yw, mae wedi gweithredu i'r gwrthwyneb. Mae wedi gweithredu oherwydd bod e'n edrych ar y sefyllfa sydd o'i gwmpas e. Pam dwi'n dweud hynny? Wel, edrychwch ar adnod 11. Atebodd Saul, gwelais fod y bobl yn fy ngadael, a thod diffau rhai dyddiau heb ddod yn ôl y trefniant, a bod y Philistio wedi ymgynnull yn Michmas. A dywedais, yn hawr fe ddaw'r Philistio di lawr arnaf i Gilgal, a minnau heb geisio ffafr yr arglwydd. Felly bu rhaid i mi offrymu'r poeth offrwm. Chi rioed i wneud maths a wedi dod lan ar sym anghywir? Dyna'n union beth sy'n digwydd fan hyn. Chi'n gweld mae'n nodi rai pethau. Nes i weld y bobl yn gadael, y fyddin yn gadael, mae hwnna'n wir. Doedd ti ddim yma eto, mae hwnna'n wir. Mae'r gelyn yn agosau, mae hwnna'n wir. Felly bu rhaid i mi offrymu'r poeth offrwm. Anghywir. Anghywir. Nid dyna'r beth mae'r tri pheth arall yn golygu. Os unrhyw beth, wrth weld hynny'n digwydd, beth ddyle fod wedi digwydd yw fod yn sylweddoli'r angen i drystio yng ngair Duw. Achos gair Duw oedd ei unig obaith e mas o sefyllfa. Wrth i bethau fynd yn wath, mae angen pwyso mwy ar yr arglwydd, nid llai. Ac eto, beth mae'n gwneud? Mae'n gadael i'r sefyllfa dictato beth mae'n gwneud. Mae'r holl bethau yna mae'n dweud yn wir, ond nid y casgliad yw felly bu rhaid i fi wneud yn hunan. Y casgliad ddyle fod wedi bod, felly mae rhaid i fi bwyso ar yr arglwydd. Mae'n rhaid i fi drystio fan hyn. A bydd yr arglwydd yn darparu. Y bydd Samuel yn dod. Oherwydd, oedd e'n chwilio am ffafr Duw. Mae'n dweud hynny wrthyn ni yn yr adnod yna. Adnod 12. A minnau heb geisio ffafr yr arglwydd. Mae'n dweud bod yn ceisio ffafr yr arglwydd. Ond mae Duw wedi dweud wrtho fe sut bydd e'n profi ffafr yr arglwydd yn barod. Mae wedi dweud, dim ond i ti aros, dim ond i ti bwyso, dim ond i ti ddisgwyl wrth Samuel. Oedd wedi anghofio, oedd wedi colli golwg. A'r irony yn y sefyllfa yw, sdim rili ots os e. Peinau oedd 600 dyn, 6 miliwn o ddynion, neu 60 o ddynion. Doedd dim ots. Os oedd yr arglwydd gyda fe, a nid yn ei erbyn e. Weithiau, i ni'n gadael i'r gelyn, a byddin y gelyn, i dictato sut i ni yn ymddwyn yn ein bywydau ni. A dyna'n union beth sydd yn cael ei ddarlunio i ni fan hyn. Doedd na ddim chans gyda'r Israeliaid o'r dechrau. Dim ond 3,000 oedd gyda nhw. O'r dechrau. Felly, dyle fe wybod i ni heb obaith dynol yn y byd anyway. Yr unig beth allwn ni wneud yw pwyso ar yr arglwydd rhywsut i roi buddugoliaeth. A mae gyda nhw sail dros hynny, dos e, achos maen nhw'n gallu edrych yn ôl a gweld gymaint o weithiau mae Duw wedi wneud yn y gorffennol. Dyw ddim yn rhywbeth newydd iddyn nhw. Nethon ni sôn, dyma Sam yn ysgol plant yn atgoffa ni o hanes Gideon. 300 o ddynion yn ddigon. Na'r cwbl sy'n eisiau hynny hyd yn oed ar yr arglwydd. Ond mor aml i ni'n gallu edrych ar y gelyn, ar y bygythiad, ar y sefyllfa, a meddwl mae'n gwthio ni i gymryd pethau'n dwylo yn hunain yn lle pwyso ar air yr arglwydd. Mae'n rhaid i ni bwyso ar air yr arglwydd, trwy'r amser. Y reality yw, dwi ar ben fy hun yn ddiobaith ac yn wanach na Satan y gelyn o'r dechrau. Ar fy niwrnod gorau, neu ar fy niwrnod gweitha, dwi ddim yn gallu concro Satan.
Felly'n unig obaith fi yw'r arglwydd Iesu. Yr unig obaith. Os nag oes trust gyda fi yn yr arglwydd Iesu, does gen i ddim chans o fuddugoliaeth. Dyna reality yn sefyllfa ni. Ond beth mae Satan yn gwneud yw mae fel petaiau, a mae'n ddiddorol, mae'n debyg iawn i'r Philistiaid yn pigo pethau off. Mae'n edrych yn dywyll draw fyna, mae'n edrych yn dywyll draw fyna, mae'n edrych fel bod y gelyn yn llwyddo draw fyna. Ac yn sydyn, mae'n dechrau wneud i chi feddwl, os ych chi'n edrych ar y pethau yna, o lle mae'r arglwydd te? Ydy e'n ddigon cryf? Ydy e'n mynd i fod yn fuddugol? Ydy eglwys Crist yn mynd i lwyddo? Ydy pobl Israel yn mynd i gael eu cadw fan hyn? Os unrhyw chans iddyn nhw? Ydy pobl ddew wir gyda help Duw yn mynd i fod yn gryfach na'r Philistiaid? Na'r cwestiwn sy'n rhaid gofyn. Ac i ni te, mae'n rhaid i ni ofyn y cwestiwn yma heddiw. Ydy ni'n fodlon ymddiried yng ngair Duw pan mae pobl y byd yn ei drinau fel ffolineb? Hollol irrelevant, golygu dim byd, archaic. Dyna beth mae pobl yn dweud am air Duw. Ydyn ni dal yn fodlon credu fe? Be sy'n slow fach yn digwydd mewn eglwysi, fi'n gwybod chi'n watcho'r news a chi'n gwybod hyn, yw mae pobl yn fwy a fwy o fewn eglwysi yn dechrau dweud, falle allwn ni adael y bit na mas o air Duw. Falle gadael y bit na mas o air Duw. Fel bod e ddim cweit yn gymaint o fygythiad i'r gelyn. Cadw nhw'n dawel. Ofn y gelyn. Ofn Satan, ofn y bygythiad. Mae llyged nhw ar y bygythiad nid yn dyrchafu gair Duw. Dyrchafu gair Duw yw ein job ni. Os chi eisiau ofni rhywbeth, ofnwch hwn. A dyna beth sy'n digwydd fan hyn. I ni'n cael ein herio, ydyn ni wir yn pwyso'n llwyr ar air yr arglwydd, a dim byd arall. Ydyn ni'n ymddiried yn amseru Duw. Chi'n gweld, eto mae Saul, beth mae'n neud? Mae'n tynnu sylw i ffwrdd o'r arglwydd a'i addewid. Dyw Samuel ddim wedi cyrraedd eto. Bydd rhaid i fi neu rhywbeth. Na, aros, disgwyl wrth yr arglwydd. Mae'r arglwydd wedi gaddo. Mae eisiau ni ymddiried yn ffyrdd dirgel Duw. Dyw Duw ddim yn gweithio mewn ffyrdd obvious. Dyw e ddim. Mor aml mae'n gadael i'r eglwys i gael ei siffto i lawr. I fod bron yn ddim byd, yn embers bach, cyn bod y tân yn codi eto. Mae'n puro y tân fel petai, puro'r eglwys. Mae'n gwneud hynny, wedi gwneud hynny, dro ar ôl tro mewn hanes. Mae'r eglwys yng Nghymru, mae'n fach, so what? Mae'r eglwys yng Nghymru yn mynd i lwyddo oherwydd eglwys Crist ydy hi. Ydych chi'n ymddiried? Ydyn ni'n ymddiried y bydd yr arglwydd gyda ni pe na ni'n fyddin enfawr neu'n fyddin fach ac y bydd buddigoliaeth oherwydd pwy sydd gyda ni, yr arglwydd. Mae'n syml i ddeall, mae'n anodd i weithredu. Mae'n syml i ddeall, mae'n anodd i weithredu. Ydyn ni'n fodlon rhoi ein pwys ar yr arglwydd am y cyfan sydd ei angen arno ni. Wrth gwrs, mae'n dechrau gyda rhoi ein pwys ar yr arglwydd am ein iachawdwriaeth, am ein achubiaeth ni. Fyna ni'n dechrau off. Ond mae'r cyfan arall, mae'r arglwydd yn dweud wrthyn ni ac yn ein dysgu ni trwy air, pwyso arno fe. Pwyso arno fe. Am y cyfan. A mae'n bwysig bod ni'n gofyn i'r arglwydd, rho ffydd i fi i gredu. Rhodd yw ffydd yn ôl y gair, rhodd. Rho ffydd i fi i gredu. Rho rhagor o ffydd i fi i ddal ati i gredu. Rho ras i fi i gredu. Rho amynedd i fi i ddisgwyl wrtho ti. Rho ostyngeidrwydd i fi i blygu i ti yn wastad. Pa mor aml ych chi'n gofyn am hynny? Pa mor aml ych chi'n ceisio'r arglwydd am hynny? Fel wedys i, mae ymateb Saul yn ddynol. Mae ymateb yn ddynol i'r sefyllfa. Mae'n gadael i'r gelyn benderfynu beth fydd ei ymateb e. Pan ni'n edrych ar ein calon ni, mae'r gelyn yn mynd i fod eisiau i ni anobeithio. Ydyn ni'n gwrando ar y gelyn? Neu ydyn ni'n gwrando ar eiriau Crist, gair yr arglwydd? Sef, os i ni'n cyffesu ein pechodau, ni'n cael ein glynhau o bob anghyfiawnder. Drwy'r arglwydd Iesu.
Pa un sy'n wir? Mae rhaid credu rhywun. Ych chi'n credu geiriau'r arglwydd, y Duw, byw, gair Duw, neu chi'n credu geiriau Satan. Yn rhyfeddol, wrth gwrs, beth mae'n dangos i ni yn 1 Samuel 7, os chi'n cofio'r hanes yna, yw fod Samuel wedi offrymu poeth offrwm o'r blaen. A ych chi'n cofio beth ddigwyddodd? Yn 1 Samuel 7, mae y bobl yn dod at Samuel yn edifar. Maen nhw'n cyffesu pechodau, a maen nhw'n cyffesu ei angen nhw i bwyso ar Dduw. A maen nhw'n offrymu'r poeth offrwm yma, fel aberth nawr yn dweud, mae'r aberth gyfan gwbl yn cael ei offrymu fel arwydd, wedi pechodau nhw'n cael ei roi a'i dinistrio ar yr aberth yma. Wrth i hynny ddigwydd, beth sy'n digwydd? Mae'r arglwydd yn anfon storm. Storm enfawr. Yn drysu'r Philistiaid i gyd ac yn ei gyrru nhw yna. Faint o arfe nathon nhw ddefnyddio yn y frwydr yna? Dim un. Sawl milwr nathon nhw ddefnyddio yn y frwydr yna? Dim un. Di'r arglwydd ddim yn angen ni. Does dim angen i ni gymryd pethau i'n dwylo yn hunain. Beth sydd angen i fi nhw'n wneud oedd offrymu poeth offrwm. Hynny yw pwyso yn edifar ac yn ddarostyngedig ar yr arglwydd. Cyffesu ei pechod a cyffesu ei angen am yr arglwydd. I'w cario nhw ac i roi buddigoliaeth. Ac wrth gwrs mae'r un peth yn wir i ni heddiw. Beth sydd ei angen arno ni? Pwyso yn edifar, pwyso mewn dibyniaeth llwyr ar yr arglwydd. A dweud, pan mae Satan yn dod arglwydd, dwi ddim yn ddigon cryf yn fy nerth yn hunain i wneud unrhyw beth am y sefyllfa yma, ond rwy ti yn abl. Arglwydd, cadw fi. Arglwydd, rho ffydd i fi i ddilyn dy lais di, i ddilyn dy air di, i bwyso'n llwyr arno ti. Paid a gadael i fi wyro i'r chwith neu'r dde. Helpa fi i garu dy air di. Helpa fi i dy ddilyn di arglwydd Iesu. Dyna sydd ei angen arno ni. Y pwynt mae Samuel yn ei wneud, a beth mae Duw wedi gofyn i Saul i wneud, yw pwyso ar yr arglwydd. Dyna beth oedd pwynt y poeth offrwm. Galw ar yr arglwydd, dibynnu ar yr arglwydd. Na pam maen nhw'n wneud e. Ond oedd Saul wedi cymryd hwnna fel means to an end, chi'n gweld? Means to an end yw e i Saul. Oedd e just yn, ni fod wneud e. Step arall yw e. Step 1 yw mynd i Gilgal, step 2 aros 7 diwrnod, step 3 offrymu poeth offrwm a wedyn bydd Duw yn dod. Transactional fel petai. Nid perthynol, relational. A na'r broblem. Oedd Saul just eisiau rhywbeth gan Dduw. Eisiau'r fuddigoliaeth. Oedd ei galon e ddim yn iawn, gerbon yr arglwydd. I ni'n gallu bod fel yna hefyd. Peidiwch yn meddwl fod yr arglwydd yn dduw transactional. Dim ond i fi wneud hyn, bydd Duw yn rhoi'r llall. Ni'n gallu syrthio i fod fel yna, yn hawdd iawn. Dim ond i fi fod yn ifydd a gwneud tic, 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 bydd Duw yn rhoi hyn a llall ag arall. Ydy, mae'r arglwydd yn anrhydeddu ffyddlondeb. Ond mae'r ffyddlondeb yna'n dod wrth i ni bwyso ar yr arglwydd a trwy rasau mae'n rhoi. Nid oherwydd ein bod ni wedi bod yn ifydd. Nawr mae'r hanes yn bwysig iawn yn ein pwyntio ni at ein angen ni, wrth gwrs, i ymddiried yn yr arglwydd. I ymddiried ymhopeth, wrth gwrs, mae'r arglwydd wedi ei ddweud a wedi ei wneud a'i roi ein mwy ni. Yn fwy na dim, oedd eisiau fod Saul yn ymddiried y bydde Samuel yn dod i offrymu poeth offrwm. Yn ddiddorol. Ac yn fwy na dim arall, i ni nawr yn edrych yn ôl ac yn gorfod ymddiried fod yr arglwydd wedi dod ac wedi offrymu ei hunan yn boeth offrwm. Wedi rhoi ei hunan yn aberth llawn. Dyna sy'n eisiau ymddiried yn ddo fwyaf. Fod Iesu Grist wedi rhoi ei hunan yn aberth cyflawn drosto ni, dros ein pechodau ni. Ond hefyd, mae eisiau ni ymddiried fod yr arglwydd yn gryfach na'r gelyn. Mae eisiau ni ymddiried fod yr arglwydd wastod yn ennill yn y pen draw. Mae yna adegau, fel o'n i'n dweud, fel yn hanes Israel, lle mae'r arglwydd yn gadael iddyn nhw fynd i'r geithglyd, exile. Mae'n gadael iddyn nhw fynd. Ond dyw hynny ddim yn golygu fod pobl yr arglwydd wedi cael eu colli. Maen nhw dal yn saff yn ei ddwylo fe. Nawr, i ni o'r safbwynt allanol, mae'n edrych yn hopeless. Ond wrth edrych yn ôl nawr a gweld y darlun llawn, i ni'n gweld fod yr arglwydd yn cadw i bobl.
Ac felly, i ni, mae eisiau ni ymddiried y bydd yr arglwydd yn adeiladu ei eglwys fel ymuno fe yng Nghymru heddiw. Lle i ni heddiw? Neu lle bynnag i chi? Y bydd yr arglwydd yn adeiladu ei eglwys, yn llwyddo ei eglwys, yn ffrwythloni ei eglwys. Mae eisiau ni ymddiried fod Iesu ar ei orsedd fod Satan yn edrych yn gryf. Mae eisiau ni ymddiried fod yr arglwydd yn ateb ein gweddiau ni. Falle bod e'n ie, falle bod e'n na. Falle bod e'n, mae eisiau ti aros am gyfnod. Ydyn ni'n ymddiried? Ac yn fwy na dim fi'n credu'r her fwyaf yw ymddiried fod Duw yn sofran pan mae'r sefyllfa ni ynddo ar y pryd yn wael, yn anodd. Chi'n gweld pan mae Saul yn y sefyllfa yma, mae'n sefyllfa anodd. Mae'n gorfod aros am Samuel, mae'r bobl yn ei adael a mae'r fyddin yn dod yn agos. Dyw hwnna ddim yn bleserus, yw e? Ond mae gyda capacity neu ddau beth, un o ddau beth, sef unau'n gyrru ni mewn mwy o ddibyniaeth at yr arglwydd Iesu, neu bod ni'n meddwl bod rhaid i ni gymryd pethau neu'n dwylo'n hunain. Ond ni'n gwybod beth mae'r arglwydd yn dymuno, bod ni'n dibynnu'n llwyr arno fe. Ydyn ni'n mynd i wneud hynny? Ydych chi wedi gwneud hynny? Yn gyntaf trwy bwyso ar yr arglwydd Iesu am eich achubiaeth, ond yna wrth ddal ati i bwyso ar yr arglwydd Iesu. Am y cyfan mae'n gaddo y bydd yn ei wneud ac yn ei roi i ni. Ac yn ola, yn sydyn iawn. Mae'r sgwrs yn gorffen gyda Samuel nawr yn dweud wrth Saul, ti di bod yn ffôl, ti di bod yn dwp. Ffôlineb yw peidio gwrando ar air Duw. Os chi eisiau rhybydd, mae'n glir. Ffôlineb yw e. Ac am fod e heb gwrando, does dim dyfodol i Saul fel brenin. Mae'n gwneud e'n glir. Ond beth oedd yn rhyfeddu fi, oedd fod Duw yn rasol yn gwybod yn union beth oedd yn mynd i ddigwydd, a beth mae wedi gwneud? Mae wedi trefnu un yn barod. Pan mae'n siarad, mae wedi trefnu un yn barod sydd yn mynd i ddod, y brenin, sydd i ddod dros Israel, sydd yn yn ôl calon Duw. Nawr, Dafydd yw hwnna, sydd wrth gwrs yn gysgod o'r arglwydd Iesu. Ond beth mae'n dangos i ni yw fod yr arglwydd yn ei ras ddim yn troi cefn ar y bobl. Dyw e ddim yn troi cefn ar y bobl, nid oherwydd bod nhw'n heiddi gyda llaw, nid bod nhw'n gallu dweud, bai Saul oedd e, dim bai fi. Saul nath y mistake yna. Wel, hang on, pwy ddewisiodd Saul yn frenin? Nhw. Mae nhw'n culpable fyd. Wrth gwrs mae nhw'n. Ond mae'r arglwydd yn raslon oherwydd fod e'n dymuno fod y bobl yna yn cael eu hachub a'i cadw. Mae'n raslon gyda nhw i gyd. Yr un ffordd y mae'n raslon gyda ni. Os ych chi'n bobl yr arglwydd, hyd yn oed pan i ni'n cwmpo, mae'n raslon. Hyd yn oed pan ych chi'n cwmpo, mae'n raslon. A mae e'n cadw ei ochr o'i gyfamod, hyd yn oed pan dyn ni ddim. Na chi beth rhyfeddol yw hynny, oherwydd bod gyda ni gyfamod gras yn yr arglwydd Iesu. Diolch am yr arglwydd Iesu, diolch am y poeth offrwm. Ymddiriedwch yn yr arglwydd. Clod yw enw. Amen.